Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Kota Damansara, tuan-tuan imam, segenap EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepadanya dan juga menjauhkan segala larangannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat bertemu di dalam majlis ta'lim ini. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya, oleh kerana saya pertama kali datang ke masjid ini, ya, kita ta'aruf sedikit. Nama saya Ahmad Azmir bin Haji Muhammad As'ad, berasal dari kampung Sijangkang, Teluk Bani Megarang, Kuala Langat, Selangor, dan sekarang bertempat tinggal di Seksyen 9 Shah Alam. Yang keduanya, mohon maaf sekiranya nanti penyampaian saya bahasanya agak bercampur sikit, ya, ada bahasa Indonya. Sudah saya jelaskan, saya bukan orang Indonesia, ya, saya asli, ya, anak jati negeri Selangor, cuma pernah belajar di pondok pesantren di tanah Jawa sana. Ya, tidak lama lah, ya, sekadar, ya, main-main sahaja dari tahun 1994 sampai tahun 2010. Ya, alhamdulillah. Makanya bahasanya nak hilang tu susah. Ya, bahasa Indonesianya nak hilang tu agak susah. InsyaAllah pada malam hari ini saya akan membawa satu fasal bab yang menjelaskan tentang ibadah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita pilih yang mana, ya, yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala sebagai contoh ataupun petunjuk untuk kita beramal, ya, yang baik yang mana. InsyaAllah sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada malam hari ini kita semua mendapat manfaat, berkah dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikh masyayikhina ومعلمين ومعلمي معلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شاء لله لهم الفاتحة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, sesungguhnya, ketahuilah, sesungguhnya wirid-wirid dan zikir-zikir yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya zikir-zikir atau wirid-wirid yang datangnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau nak cari zikir-zikir, wirid-wirid yang memang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, cari kitab, namanya kitab Al-Azkar An-Nawawi, yang mana kitab ini disusun oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Di dalamnya, ya, mengandungi zikir-zikir yang warid datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak amalkan apa yang ada di dalam kitab tersebut, silakan. Ya, tak perlu nak ijazah pada guru-guru kita, tak perlu. Ya, kerana warid, ya, sampai kepada, ya, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak, jadi pilihan banyak. Nak wirid apa aja ada di dalamnya. Ya, belilah kitab tu, Al-Azkar An-Nawawi, ataupun kitab yang telah disusun oleh seorang, ya, mujaddid dari Mesir. Ya, siapa namanya? Syekh Hasan Al-Banna, yaitu kitab kumpulan zikir-zikir ma'thurat, baik yang kubra maupun yang sughra. Nah, itu semuanya zikir-zikir yang memang warid dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi amalkan, bagus sekali. Ya, ma'thurat ini diamalkan pagi dan petang, bagus sekali. Ya, kerana sudah merangkumi semuanya. Ya, untuk keselamatan, untuk perlindungan, semua ada. Ya, ayat-ayat Quran tentang keselamatan, ya, seperti ayat hasbiyallahu alladzi la ilaha illa wa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya, itu termasuk ayat untuk keselamatan, kewibawaan. Ya, juga termasuk untuk rezeki juga, insyaallah. Ya, diamalkan pagi dan petang, bagus. Ya, serta amalan-amalan yang dilakukan setiap malam dan siang hari disunnahkan bagi orang yang hanya mencurahkan waktunya untuk beribadah dan sama sekali tidak punya kesibukan lain. Sekira kalau tidak beribadah, maka ia menganggur tanpa aktiviti. Jadi zikir-zikir tadi atau ibadah-ibadah lainnya, baik siang hari maupun malam hari, ya, ibadah-ibadah sunnah tambahan, ya, duha ke, tahajud ke, hajat ke, tasbih ke, terserah. Ya, itu disunnahkan hukumnya. Ya, makna sunnah ni kan suatu tuntutan, cuma kurang penegasan. Beza dengan wajib. Wajib ini suatu tuntutan, tapi penegasannya keras. Maksudnya apa? Kalau wajib itu dituntut untuk melaksanakan, ya, keras hukumnya, maksudnya tak boleh ditinggalkan, mesti kena buat kalau wajib. Kalau sunnah tuntutan, ya, disuruh buat, tapi, ya, arahannya itu tanpa ada ketegasan. Maksudnya tidak akan mendapat dosa kalau kita tak melakukan. Siapa yang buat dapat pahala, itu saja. Ya, cuma rugilah siapa tak mengerjakan perkara-perkara sunnah. Makanya orang-orang yang tidak punya kesibukan, yang disebutkan yang pertama ini termasuk golongan pertama, orang yang sudah tidak punya kesibukan, hanya mencurahkan waktu untuk ibadah, ya, hendaklah dia penuhkan waktunya dengan beribadah kepada Allah, supaya tidak ada waktu yang menganggur dalam kehidupan sehariannya.
kalau tanpa beraktiviti ibadah tersebut. Jadi kalau tanpa beribadah, ya, hidupnya nganggur. Terutama yang sudah pencen-pencen ni lah, ya, yang sudah pencen-pencen, ya, golongan pencen 60 ke atas, ya, waktunya dah banyak menganggurnya, betul tidak? Ya, sudah tak ada kesibukan, maksudnya sudah tak ada tanggungan, anak-anak dah besar, ya. Jadi dah tak fikir nak bagi nafkah untuk anak-anaknya lagi, paling-paling cuma istrinya saja. Ya, lain kalau yang makan apa, yang dulu dapat pencen, lagilah tenang. Ya, tiap bulan masuk je. Ya, tiap bulan masuk kan seronok. Ya, istrinya pun apa, kita tak perlu nak bekerja, dah ada yang masuk untuk nafkah dirinya dan istrinya. Anak-anak lantaklah kau, ya, dah besar cari sendiri. Jadi dah tak ada kesibukan. Makanya yang golongan ini sebaiknya, ya, fokus untuk ibadah. Ya, boleh, ya, bukan tak boleh nak bersantai dengan kawan-kawan, boleh. Ya, habis sembahyang subuh misalnya, atau habis sembahyang isya ajak kawan-kawannya lepak warung mamak misalnya, boleh, silakan. Habis subuh, habis kuliah subuh pergi warung mamak, ya, ngopi-ngopi, ngeteh, sarapan, silakan, borak-borak sekejap. Tapi ya dibatasi, paling-paling 1 jam. Takkanlah dah tua-tua ya, di warung mamak sampai tengah malam pukul 12 baru balik. Ya, risau nanti orang rumahnya. Ya, takutnya tak jumpa jalan balik. Ya, tak jumpa jalan balik, lupa dah. Bukan tak boleh, boleh, tapi dibatasi. Ya, kerana apa? Al-Habib Umar bin Hafiz rahimahullah taala, yang beliau ulama besar, ya, seorang dai, beliau pernah, ya, memberi nasihat untuk kita semua bahawa jangan sampai kita meninggalkan atau kita menyia-nyiakan 4 waktu ini. InsyaAllah dengan 4 waktu ini, mudah-mudahan waktu-waktu dahulu yang pernah kita sia-siakan, yang pernah kita lalaikan, ya, boleh tertutup dengan 4 waktu ini. Waktunya bila? Pertama, waktu sahur. Ya, waktu sahur ni paling-paling setengah jam sebelum waktu subuh. Ya, bangunlah. Ya, apalagi yang sudah yang sudah pencen ini. Ya, jangan biasakan seperti waktu muda. Ya, subuh baru bangun. Ya, ini, ya, kena sedar diri. Ya, dah umur-umur mendekati. Ya, mendekati mana? Kubur. Maksudnya begitulah. Ya, istilahnya buat persiapan. Ya, pagi-pagi itu dah bangun, ya, sebelum subuh, waktu sahur setengah jam sebelumnya dah siap-siap, ya, beribadahlah pada waktu tersebut, kerana waktu tersebut ini termasuk waktu yang mustajab. Ya, waktu yang mustajab. Jadi jangan sampai disia-siakan. Mohonlah kepada Allah, terutama keampunan kepada Allah Azza wa Jalla. Allah tak akan tolak. Ya, Allah tak akan tolak taubat kita, apalagi pada waktu-waktu yang mustajab. Ya, ini makanya pada waktu ini doa kita bagaikan anak panah. Ya, ketika dilepaskan dari busurnya, tepat menepati sasaran. Ya, tepat pada sasaran, tak akan melenceng ke mana-mana. Ya, makanya doanya dikabulkan. Ya, bukan hanya yang sudah pencen, yang muda-muda juga sama. Ya, yang muda-muda ni janganlah aku masih muda, itu untuk orang-orang tua. Tak, semuanya harusnya begitu. Terutama golongan yang sudah sampai usia 40 tahun. Ya, 40 tahun inilah waktu untuk kita, ya, ubah kehidupan. Ya, ubah kehidupan. Ya, sebab ada disebutkan dalam Al-Quran, ya, tentang usia 40 tahun. Ini, ya, kena hati-hati. Bukan hanya tunggu pencen saja. Ya, umur 40 tahun. Jadi 40 tahun ini waktu perubahan. Kalau tak ada berubah, perkara ini akan berterusan sampai ke tua. Ya, yang mana kalau baik, ya, dari muda memang dia orang baik, orang soleh, insya-Allah akan berterusan sampai kematinya dia orang soleh. Kalau dia suka bermaksiat, kalau waktu itu tak diubah, tak berubah, ya, sampai mati dia akan bermaksiat. Ini, ya. Sebab Allah dah sebutkan dalam Al-Quran, ya, dalam surah Al-Ahqaf itu kan,
hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sehingga apabila dia telah dewasa dan umurnya sampai 40 tahun, dia berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah ila akhir ayat. Sudah, maksudnya 40 tahun itu sadar-sadarlah. Ya, kerana di situ waktu transisi perubahan. Ya, kalau kata doktor 40 tahun kena jaga kesihatan. Ini waktu-waktu ya istilahnya rawan tu senang dapat penyakit. Ya, begitu juga ya amal ataupun yang masih bekerja. Ya, kalau dulu waktu mudanya itu apa bahasa Inggrisnya? Workaholic, ya. Yang memang kerjanya memang kerja betul-betul, cukup-cukuplah 40 tahun, ya. Jangan terlalu kerjanya tu dipaksakan. Ya, alasannya biar cepat naik pangkat, biar bos nampak kita ni ada potensi naik pangkat. Jangan, dah umur 40 tahun sudah stop. Alih ganti urusan akhirat pula. Yang buat bisnes sampai umur 40 tahun tak pernah jadi, stop. Sudah, jangan diteruskan. Ya. Tukar agama pula, ya, akhirat. Takutnya apa kalau dikejar terus sampai 40 tahun, ya tak hasil-hasil sampai ketua memang tak akan berhasil. Ini termasuk ilmu, kalau bahasa Jawanya ilmu titen. Ilmu penelitian daripada para ulama-ulama dulu. Nah, makanya mereka berani ya mengatakan demikian kerana kebiasaannya begitu. Setelah sampai umur 40 tahun belum mendapat kesuksesan, dipaksakan diri nak sukses, tak akan mendapat kesuksesan. Ya, ubah, ya, ubah, pentingkan akhirat pula. Jangan ke dunia pula, ya. Kalau mesra dah sukses sebelum umur 40 tahun teruskan, tapi diubah juga, ya. Hartanya yang dikumpulkan yang berjaya ni tasarrufkan, nafkahkan ke jalan Allah, insya-Allah itu lebih baik. Ya, hati-hati dengan usia. Yang kedua, waktu setelah habis solat subuh. Ya, jangan sampai gunakan waktu setelah solat subuh tidur balik, jangan. Sampailah terbit matahari, waktu syuruk. Ya, makanya habis sembahyang subuh kalau boleh, kalau tidak punya hajat maksudnya memang tak terburu-buru nak pergi kerja, ya, duduklah dulu di atas sajadah atau di masjid, jangan balik dulu. Jemaah habis salam, habis doa, ya, habis zikir dan sebagainya, duduk sampai waktu isyraq, ya, suruk, matahari terbit. Setelah itu solat isyraq 2 rakaat. Di situ pahalanya besar sekali. Lebih-lebih lagi ketika di dalam masjid. Ya, sebelum saya lupa tadi, yang belum niat iktikaf, niat dulu iktikaf. Rugi tak niat iktikaf. Ya, setiap kali masuk masjid duduk niat iktikaf. Walaupun tak baca Quran, walaupun tak zikir, duduk aja dah dapat pahala. Ini apalagi dalam majlis ilmu ini, duduk mendengarkan ditambah dengan niat iktikaf, pahalanya berganda-ganda yang Allah berikan. Ini namanya bonus. Ya, iktikaf. Jadi lepas subuh sampailah matahari terbit, kalau boleh ibadah terus. Kerana ada hadis Nabi SAW tentang perkara berikut, ya, perkara tersebut. Siapa yang habis subuh, ya, beribadah terus, buat amal ibadah sampailah terbit matahari, kemudian solat 2 rakaat, ya, dia mendapat ganjaran seakan-akan melaksanakan haji dan umrah sempurna. Ini besar sekali dia punya ganjaran. Yang ketiga adalah waktu sedikit sebelum masuk waktu maghrib. Jadi sebelum masuk waktu maghrib, siap-siap, ya, dah siap-siap setengah jam tu dah siap-siap, ya, nak sembahyang maghrib, ya, atau bersiap-siap nak pergi ke masjid atau surau, ya, supaya apa? Buat persiapan dengan banyakkan berdoa pada waktu tersebut. Kerana waktu tersebut juga termasuk ada waktu yang mustajabah, ya, waktunya yang mudah diterima oleh Allah segala permohonan kita, ya. Makanya gunakan waktu itu sebaik-baiknya. Yang keempat adalah waktu setelah solat fardu maghrib sampai isyak.
Ini ya, waktu yang terbaik juga. Kalau boleh lepas maghrib di masjid jangan terus balik. Kalau ada majlis ilmu seperti ini, duduk dulu. Ya, duduk dulu. Ya, jangan terus balik ya. Walaupun hanya mendengarkan ilmu majlis taklim seperti ini, pahalanya itu luar biasa. InsyaAllah nanti saya akan terangkan. Makanya golongan-golongan seperti ini ya, jangan jadikan waktunya banyak menganggur ya. Selain buat aktiviti mungkin bertani dan sebagainya ya, kebetulan sebelah rumahnya ada tanah kosong ya, silakan bertani sambil berzikir, beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua adalah golongan para ulama dan para penuntut ilmu. Jadi orang alim, orang yang punya ilmu dan orang yang sedang menuntut ilmu, yang mana ilmunya bermanfaat bagi orang banyak, baik dalam berfatwa, dalam mengajar atau menyusun kitab, ya, mengarang-arang kitab, maka aktiviti wiridnya tidak sama dengan orang yang hanya mempunyai kesibukan untuk beribadah saja. Jadi golongan ini jangan kita samakan dengan orang-orang yang hanya mengkhususkan waktunya dengan ibadah. Makanya kalau ada orang alim, ada anak-anak yang belajar di pondok, ma'had, madrasah, ya, tengok ibadahnya kurang, ya, katanya alim, katanya ya belajar di pondok, tapi tengoknya amal ibadahnya kurang, ya. Jangan kita berfikiran demikian, jangan kita suudzon, jangan kita berburuk sangka kepada mereka, kerana ibadah mereka itu lain. Tak seperti orang yang mengkhususkan dirinya ke ibadah kepada Allah lain, ya, tak sama. Ya. Makanya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, sebab orang alim perlu mempelajari kitab-kitab. Ya, orang yang sedang menuntut ilmu agama perlu mempelajari kitab-kitab, ya, perlu mengarang kitab agar ilmunya bermanfaat kepada manusia lain dan menyampaikan ilmunya ke masyarakat. Dan semua itu pasti memerlukan waktu yang lama. Ya, orang-orang yang mengajar misalnya, dia sebelum mengajar mestilah mengulang kaji pelajaran, ya, mutolaah dulu. Jadi waktunya habis untuk mutolaah. Ya, begitu juga ya ketika dia ingin mengarang kitab atau menulis sebuah kitab agar ilmunya tak hilang dan dimanfaatkan oleh orang lain, dia menggunakan akal fikirannya dan menggunakan waktunya untuk membuka kitab-kitab rujukan lainnya supaya apa yang ditulisnya tidak salah pada aturannya. Begini, ya. Ataupun menghabiskan waktunya untuk semua itu, maka itu yang paling utama setelah melaksanakan solat fardu serta solat sunat rawatibnya. Jadi bagi mereka golongan ini golongan yang kedua, yaitu para alim ulama dan juga para tullabul ilmi, pencari ilmu, ya, para murid. Ya, kalau mereka boleh menghabiskan waktunya 24 jam misalnya dengan ilmu, itu lebih baik dibanding ibadah, ya, menghabiskan waktunya untuk beribadah seperti orang yang mengkhususkan, ya, dirinya untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Walaupun tidak berwirid, walaupun tidak berzikir, walaupun tidak solat sunnah, ya, hanya pegang kitab, mutolaah, ngaji je. Itu lebih baik daripada, ya, ahli ibadah setelah solat fardu dan solat sunat rawatibnya. Ini, ya, perlu diperhatikan. Ibadah yang terbaik nombor satu, tak ada tandingannya, adalah solat fardu. Ya, kalau solat fardu ditinggalkan, walaupun kita buat solat tahajud sampai 20 rakaat sampai 30 rakaat sekalipun, kita tinggalkan sembahyang fardu isya, ya, solat sunat tadi tak dipandang oleh Allah. Ya, tetap solat fardu akan diperhatikan oleh Allah, kerana nanti ia akan dipertanggungjawabkan, ya, di depan Allah yang pertama kali. Ya, yang lain tidak ada gunanya kalau tanpa ada solat fardu. Makanya, ya, kalau nak beramal, solat fardu jangan ditinggalkan. Bersedekahlah sebanyak-banyaknya, tapi kalau tak sembahyang fardu, sedekahnya tidak ada manfaatnya, tidak ada gunanya, tak ada ganjarannya di sisi Allah. Ini, ya, hati-hati. Yang kedua adalah solat rawatib. Ya, solat rawatib penting, ya, solat rawatib kalau boleh
ya, kalau mampu jangan ditinggalkan. Ya, kadang-kadang kita lihat terutama pada bulan puasa, ya, kekeliruan dalam pemahaman. Kan? Dia kata biasanya setelah solat Isya, ya, tak terus bangun untuk rawatib ba'da Isya, tapi tunggu Bilal, ya, memberi aba-aba untuk solat tarawih baru dia bangun. Ini keliru. Ya, kerana pahala solat rawatib itu lebih besar daripada pahala solat witir, solat tarawih. Nah Ustaz, solat tarawih kan solat khusus di bulan Ramadan. Ya, itu kan kekhususan saja, bukan dari sudut pahala. Pahala tetap solat rawatib nombor 2 setelah solat fardu. Ya, kalau nak solat tarawih, solat rawatib dulu. Ya, jangan terus solat tarawih. Ya, memang solat tarawih solat khusus pada bulan Ramadan. Tak ada solat tarawih di bulan Syawal, apalagi bulan Muharram tak ada. Ya, itu namanya solat khususiyah. Ya, jadi ibadahnya orang alim dan para penuntut ilmu, ya, kalau dia boleh menghabiskan waktunya dengan ilmu, itu lebih baik daripada ibadahnya seorang ahli ibadah. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la antaghdwa fatata'allama baban minal ilmi khairun min an tusalliya mi'ata rakaatin. Sungguh sekiranya kamu berpagi-pagian, ya, keluar rumah pagi-pagi. Ini istilahnya istilah saja, ya, pagi-pagi dah keluar ataupun petang-petang dah keluar dari rumah. Fatata'allama, kemudian kamu belajar ilman, fatata'allama baban, ya, belajar, kemudian kamu belajar satu bab minal ilmi, dari satu cabang ilmu. Petang-petang keluar, nanti maghrib ada kuliah maghrib, dia usaha keluar rumah pergi masjid untuk solat fardu maghrib, kemudian hadir majlis ilmu seperti ini, ya. Khairun, itu lebih baik min an tusalliya, berbanding kamu solat mi'ata rakaatin, 100 rakaat solat sunnah. Ya, belajar satu bab itu lebih baik daripada kamu kamu solat 100 rakaat solat sunnah. Makanya, ya, ibadahnya orang alim cukup dengan, ya, menuntut ilmu, mengajar ilmu, itu lebih utama dibanding dengan orang yang mengkhususkan dirinya beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi bahasanya ini tidak keterlaluan, ya, pantas sekali, patut, ya. Sebabnya apa? Wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, alaikum bil ilmi qabla an yurfa'a wa raf'uhu mauturwatihi, wa inna ahadan lam yulad aliman wa innamal ilmu bitta'allum. Kata sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau berkata, tetaplah ke atas kalian dengan ilmu. Ya, jadi jangan sampai satu hari itu tidak mendengarkan atau datang ke majlis ilmu. Tetaplah kamu datang ke majlis ilmu atau dengan ilmu sebelum ilmu itu diangkat oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, sebelum ilmu itu dihilangkan daripada muka bumi. Kerana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mafhumnya nanti akan datang satu zaman, ya, ulama dah tak ada dah. Jadi orang-orang akan bertanya satu permasalahan kepada, ya, orang jahil, ya, orang yang bukan ahlinya, yang mana mereka akan mengeluarkan fatwa dan menyebabkan, ya, mereka semua itu sesat, ya, lagi tersesat, sesat dan menyesatkan. Ini akan datang satu zaman ini. Makanya sebelum ilmu itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jangan kita lepaskan, ya, peluang yang ada ini dengan menghadirkan majlis ilmu. Bagaimana Allah mengangkat ilmunya? Allah mengangkat ilmunya dengan dimatikan periwayat ilmu tersebut. Ya, para alim ulama, malam tadi 2 orang ulama besar di Jawa Timur meninggal, ya, kebetulan malam Jumaat, ya, 2 orang ulama besar yang meninggal, ya, hampir setiap minggu ada yang meninggal para ulama ini, masya-Allah. Ya, jadi Allah itu cara Allah mengangkat ilmunya di muka bumi.
Bukan Allah menghilangkan tulisan di kitab-kitab, ya, walaupun pernah terjadi Al-Quran, ya, tak ada tulisannya, kita husnuzon sajalah, ya. Bukan begitu cara Allah menghilangkannya, ya. Caranya adalah dimatikan periwayat ilmu tersebut, ya. Kalau misalnya tak ada tulisan, mungkin salah cetak, ya, tempat percetakannya itu salah cetak, lepas pandang tak nampak, mungkin tak tercetak, langsung dijilid Al-Qurannya, macam itulah, ya. Dan beliau berkata, sesungguhnya seseorang itu tidak dilahirkan menjadi alim, ya, seseorang itu tidak dilahirkan jadi alim. Kalau Rasulullah SAW itu lain, ya, lahir-lahir ada yang mengatakan terus berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Ini ada riwayat mengatakan demikian. Kalau kita, ya, belum ada, ya, lahir-lahir, ya, keluar daripada rahim maknya, ya, disambut doktor langsung bagi salam, Assalamualaikum. Agak-agak doktornya pengsan ke tak? Ya, kalau saya pengsan mungkin. Tiba-tiba bayinya boleh cakap bagi salam, kan? Tak ada, ya, tak ada sejarah mengatakan bayi lahir terus jadi alim, itu tak ada. Ya. Jadi sesungguhnya ilmu itu didapat dengan cara bita'allum, belajar, ya, dengan cara belajar. Jadi kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, hal ini tidak berlebihan. Hal ini tidak berlebihan, bahkan tepat sekali. Jadi pandangan ini tepat sekali. Ibadahnya orang alim seperti ini itu lebih terbaik dibanding dengan ahli ibadah. Kerana apa? Kerana dengan belajar dan mengajar ilmu sama dengan selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalu sama menghayati firman Allah dan sabda-sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ilmu ada kemuliaan bagi orang lain dan sebagai petunjuk bagi mereka menuju jalan akhirat. Jadi dalam ilmu tu ada kemuliaan untuk orang lain. Jadi ibaratnya begini, kalau kita hanya beribadah untuk diri kita sendiri, manfaatnya yang kita dapat hanya untuk kita saja. Tapi kalau kita punya ilmu, kita mengajar, kita belajar, manfaatnya kita dapat dan boleh dimanfaatkan oleh orang lain. Ya, orang lain dapat manfaat daripada ilmu kita dan kita juga dapat manfaat daripada ilmu yang kita pelajari. Kerana apa? Dengan ilmu, ya, ibadah kita akan menjadi betul, menjadi benar. Ya, ini. Banyak sekali satu permasalahan yang dipelajari oleh seorang pelajar yang boleh memperbaiki ibadahnya seumur hidup. Andai tidak mempelajarinya, nescaya usaha yang dilakukannya sia-sia. Jadi orang yang punya ilmu ini selamat. Ya, selamat kenapa? Ibadahnya sudah tentulah benar. Ya, dibanding dengan orang yang hanya ibadah tapi tak punya ilmu. Perlu kita ketahui bahawa apa? Al-ilmu imamun wal amal ma'mum. Ilmu itu imam, mesti dikedepankan, didahulukan. Al-amal itu ma'mum, dikemudiankan. Jadi kalau beramal tanpa ilmu, al-amal bila ilmin kasyajarati bila thamaratin. Ya, seperti pokok, amal tanpa ilmu seperti pokok tanpa ada buahnya. Ya, pokoknya besar tapi tak berbuah, tak ada apa-apanya, tak ada hasilnya. Samalah, ya, orang yang beribadah tanpa ilmu belum tentu dia betul dalam melaksanakan ibadah tersebut. Kalau orang yang berilmu sudah pasti ibadahnya menjadi betul. Ya, walaupun yang tak punya ilmu tu nampak-nampaknya, ya, ibadahnya khusyuk, dibanding dengan orang yang berilmu sepertinya tak khusyuk. Lebih utama orang yang punya ilmu dibanding dengan yang tidak punya ilmu. Ini, ya, pentingnya ilmu itu. Makanya dalam ilmu itu ada manfaat untuk dirinya dan orang lain. Itulah keutamaan, ya, orang yang berilmu. Makanya saranan daripada Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau mensarankan bagi orang awam dan para pelajar yang lebih baik, lebih afdal adalah menghadiri majlis ilmu daripada menyibukkan diri dengan zikir-zikir dan wirid-wirid. Ya, jangan sibukkan zikir-zikir dan wirid. Sibukkan hadir dalam majlis ilmu seperti ini. Itu lebih besar manfaatnya. Ya, makanya waktu kami belajar dahulu, guru kami melarang, ya, pelajar-pelajar untuk banyak zikir.
Ya, jangan ambil ijazah zikir banyak-banyak, jangan. Yang perlu-perlu saja, yang diajarkan oleh Rasulullah, yang ringan-ringan saja. Ya, tapi ganjarannya besar. Apa dia? Ya, subhanallah, tasbih, tahmid, takbir 33 kali lepas habis solat. Itu walaupun ringan tapi ganjarannya besar sekali. Ya, ataupun ya sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis, kalimatani habibatani ila rahman, dua kalimah yang dicintai, disenangi oleh ar-Rahman, oleh zat yang maha pengasih. Khafifatani ala lisan, ringan diucapkan di lisan. Thaqilatani fil mizan, dan memberatkan timbangan mizan kita besok di padang mahsyar besok. Apa dia dua kalimah tersebut? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ringan bacaannya, tak berat. Baca yang banyak, insya-Allah dapat memberatkan timbangan amal kita besok. Ya. Kalau beramal tu ya, carilah amal-amal yang ringan, tak perlu nak yang besar-besar, tapi tak boleh nak istiqomah. Cari yang kecil-kecil tapi boleh istiqomah seperti tadi. Ya, ringan untuk kita ucapkan tapi ganjarannya besar. Ya, diamalkan. Ya, diamalkan. Insya-Allah. Ya, sebab guru kami pernah mengijazahkan. Ya, dapat daripada Al-Alim Al-Allamah Profesor Dr. Said Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Ya, itu dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pernah ada satu orang sahabat ya ketika mengadu kepada Nabi tentang kehidupan yang susah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabat tersebut untuk membaca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim setiap sebelum sembahyang fardu subuh. Ya, habis sembahyang sunat 2 rakaat sebelum solat fardu subuh, ya, sebelum qomat baca itu 100 kali. Yang ditambah dengan astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Mudah kan? Jadi amalkan, insya-Allah. Ya, kalau diistiqomahkan nampak hasilnya. Ya, hasilnya nampak. Yang penting diistiqomahkan. Ini termasuk amalan yang nak dilakukan, yang nak buat silakan, tak nak buat jangan menghujat. Ya, jangan nak menghujat, kerana ini perkara baik. Ya, ataupun memperbanyakkan solawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling sedikit satu hari 1000 kali, jangan kurang. Ya, jangan kurang 1000 kali. Kalau saya ambil yang pendek. Nak yang panjang nanti lambat sangat habis. Ya, kalau baca solawat Nariyah, solawat Ibrahimiyah, lama habis nak 1000 tu. Ya, cukup yang pendek. Ya, baca solawat Jibril. Ya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1000 kali. Ya, sama ada di ansur-ansur ataupun sekali habis silakan. Ya, kalau boleh setiap malam Jumaat baca 10.000 kali. Ya, hari biasa 1000 kali. Setiap malam Jumaat sebelum subuh itu dah 10.000 kali. Ini ijazah daripada guru kami. Ya, boleh diamalkan. Siapa nak amalkan silakan. Ya, istiqomah. Kalau istiqomah hasilnya boleh nampak. Ya, boleh kelihatan paling tidak 40 hari. Ya, 40 hari. Ya, paling sedikit nak dikatakan istiqomah itu 40 hari tanpa putus. Kalau putus 40 hari, ulang dari awal. Ya, Kenapa 40 hari Ustaz? Ya, jangan tanya saya. Saya dapatnya ijazah begitu. Suruh amalkan 40 hari. Ya, baru kita nampak hasil dia. Ya, diamalkan. Kemudian golongan yang ketiga, bagaimana bagi pekerja yang perlu menafkahi keluarganya? Apakah dia perlu berhenti untuk beribadah kepada Allah? Tidak. Haram hukumnya bagi orang yang masih sibuk mencari nafkah untuk tanggungannya. Ya, wajib untuk dia cari nafkah untuk tanggungannya, iaitu isteri dan anak-anak atau kedua orang tuanya. Wajib dia cari. Jangan sampai berhenti gara-gara kononnya nak mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal. Haram hukumnya. Ya, ini terutama bagi mereka yang katanya ya nak beribadah ataupun bersuluk 40 hari. Boleh bersuluk, itu termasuk amalan terbaik, ya, menyendiri untuk mendekatkan diri kepada Allah, tetapi perlu
ya, siapkan sangu belanja untuk orang yang ditinggalkan, begitu juga belanja untuk dirinya ketika dalam suluk tadi. Ya, begitu sama seperti hukumnya haji. Haji itu malah rukun dalam Islam, wajib setiap orang yang mampu. Tapi kalau dia tidak ada kemampuan, kewajiban hajinya tidak wajib lagi. Ya, selagi dia belum mampu, selagi itulah tidak diwajibkan untuk melaksanakan haji. Ini kan lagi suluk ataupun pergi keluar khuruj, ya, 40 hari 4 bulan, ya, keluarganya ditinggalkan tanpa ada belanja, haram hukumnya. Jadi bagaimana orang yang masih sibuk ibadahnya adalah zikirnya, itu adalah pekerjaannya itu sendiri. Jadi pekerjaannya itu selagi tidak lupa lalai kepada Allah Azza wa Jalla, pekerjaannya itulah yang menjadi zikir ibadahnya, ya, setiap hari. Ya, walaupun dia tak duduk pegang tasbih, pekerjaannya selagi pekerjaannya itu tidak menyebabkan dia lalai kepada Allah, menyebabkan dia melakukan maksiat kepada Allah, dia sentiasa ingat kepada Allah, itulah ibadahnya yang terbaik. Ya, tak boleh nak berhenti kerja untuk ibadah semata-mata, tak boleh, kecuali kalau dalam akaun sudah ada 1 bilion ringgit. Ya, 1 bilion pun cepat habis, betul tak? Ini tak, setiap akhir bulan penuh akaun, awal bulan dah habis. Itu tak boleh. Ya, kalau misalnya dah ada tabungan 1 bilion ringgit misalnya, nak berhenti nak ibadah silakan. Ya, tapi kalau menurut saya 1 bilion zaman sekarang ni mungkin tak sampai setahun habis. Betul tak? Ya, kalau saya lah. Ya, kalau tuan-tuan puan-puan wallahu alam. Ya, kalau saya 1 bilion dibagi pun habis juga. Ya, macam-macam saya nak beli. Yang buat rumah, siap kolam renang, itu dah berapa juta dah, kan? Belum lagi keretanya nak yang besar-besar. Kalau boleh ada jet peribadi, ya habis juga, betul tak? Ya, jadi bagi yang masih ada kesibukan, tak perlu fikir macam-macam. Sudah pekerjaannya itulah yang menjadi zikir dan wiridnya. Ya, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini, kita semua sedikit sebanyak mendapat manfaat, yang barakah dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya saya mohon maaf dah atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah wal 'asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Insyaallah ada umur panjang, kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.